Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baru nyampe spot Patarnayan tempat titipan motor. Ya, baru saya pribadi Denun sama Dino lagi bawa aqua. Spotnya spot Patarnayan. Nah, pada datang nih. Kenalin dong satu-satu dong. Nih, siapa nih? Dulur katanya. Persiapan udah matang ya. Gorengan ya nih. Oh, gorengan matang. Waduh, iya. Nah.